Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. BJP yakar phainai rok khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP yakar phainai rok khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP yakar phainai rok khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. তোমরা তিপ্রা মথাতে জয়েন দিছো যে কি কারণে তিপ্রা মথাতে আইলো তোমরা, এটা নিয়ে তুমি একটু কথা, মানে, যারা শুনিয়া থাকে, হেরারে বুঝে একটু কইবেন। ও, আমরা যে আইছি ত্রিপুরা মথাতে, তে আমরা তো সাত কমিটি বানাই নিছি। তে বইয়া মন্ডল থেকেও বানাই নিছি, সব মানে যারা যারা মানে নেতা, তারাই মানে আমরারে বানাইছে। বানায়া এরপরে আমরারে কোনো ফার্স্ট যে সময় বানাইছে, এই সময় আমরারে কয়েকটা কাজ দিছে, এরপরে আর দিছে না আর কাজ। তে আমরারে এখন যেমন ইয়রে, এটা কয় বিমানজনরে জানাইছি, আর দিলীপ করে জানাইছি, আর জানায়া মানে তারা কোনো মানে কিছু মানে আমরা কথা মানে ইয়ে করে না, রেসপেক্ট করে না। তে এরপরে আমরা সিদ্ধান্ত নিছি, এখানে এই পার্টিতে, বিজেপি পার্টিতে থাকিয়া মানে কিচ্ছু লাভ নাই। তে জনগণ যে আমরা থেকে মানে জিজ্ঞাসা করে, "তোমরার কিতা কাজ নাই নি, বিজেপির কাজ নাই নি?" তে আমরা কিতা কইতাম? তারা লুকায়া লুকায়া মানে এটা, এই কাজটা মানে করে তারা। বাগান আইলেও তারা নিজে নিজে করিয়া লায়। তে পশুপালন আইলেও তারা নিজে নিজে করিয়া লায়, তারা সিলেক্টেড করিয়া মানে নিজে নিজে করিয়া লায় তারা। মানে বর্ণজয় বা এটা মানে করিয়া লয় এটা। আচ্ছা, তোমার বিজেপিতে কোন কি পদ আছে? এখানে তো বিজেপিতে তো পদ তো নাই, এখন তো শেষ। না, না, মানে মেম্বার নেই? মেম্বার হিসাবে মানে আমারে রাখছে, মানে ভাইবোনছড়া এরিয়াতে মানে আমারে মেম্বার হিসাবে রাখছে। আপনার নাম? আমার নাম তো তুমি চাকমা। Acha sir, tini ro o bo Toboi hathai o je joining program hin khnamo. Total msa family msa buta, buktui party ni phain kla bon tui sa sa. Oro tini Kanchanchora o keha joining program tor khe wngkha. Tini ro o chini Toboi hathai ni Kanchanchora ni takhum phurao brang total 31 poribar ni bisingo 115 families brang tini BJP no yakarye Tipra Motha o join kheha. Bubagra ni twithemo akhe thansa ni lama o brang pho yapri seni hiye tini Bubagra ni khorang khnaye tini brang ro join khe phaiha. O Tipra Motha o je phaimo. Nang mang bo e phaimo, bon twi sa sa. Oh. Thik ase, ang swkang de BJP khaio, ang ADC ni swkang phano BJP khaio, ADC ni pore phano chwng BJP no kam pho chalaiha, bo Bidhan Sabha no BJP wngye chini Phulkopi ni dol hino chini Bimanjoi no chwng pairi riha, hinkhe tobono chwng le kam, kama khe maya, swkang phano maya, tak phano maya, chwng committee no janaiya, kam tangma ko janaiya, borok mondol bo ila singye, hinkhe nini oro chini convener keha tongo, borok la singye, je kuno kam pho borok tango, nini bagan phaidi, agriculture ni bagan phaidi, horticulture ni bagan phaidi, na fishery department kuno kono chero phaidi, borok lo, borok khusi khusi ye, borok nijer khaio. Hinkhe chwngno jonogon subo paramjok, norok chwngno kwmam riya, kwmam jaga tarmaya, norok ni bisoi kwma, norok kwmam tongmi na nosto cha tongmi ding, chwngno khe akhe hiyo, hinkhe chwng bono total chini jonogono saya chwng tini yo, bo BJP tongle chasiya, hinkhe chini bortoman tao MLA sa tong, chwng MLA sano ba se, chwng joto suk ja kisu kam chwng bo kheniye, aiya chwng tini BJP o, BJP ni Tipra Motha o join ma riha. Msa family msa buta? Tini o total 31 kao hinkhe last o tre keha, tre keha no chwng bulni 32 family, hinkhe 115 buta. Nini BJP tongphuru le nini pod le tma? Aini khe ang no khe swkang sak tongdi khabuk khe chairman twi ma convener hana parani, hinkhe paran convener twiyo plus tei khe ang khe JFNC ni president ang. Hinkhe aro ang duita pod no tang tongha, tangno motamoti JFNC le motamoti chalaiha, kintu abo JFNC bono se bro abono se ye bro tango tre tang. Hinkhe ang member chalai phi tongye, ang no kono bono jabo janaiya, mao kheyam ya, bro sai sa kheyo, ja kono kau chwng thang mondol sapho, na nini hugra no sapho, bro chwngno kono dam pho riya. Tini nini mung le tma mung? Ai mung khe Pradip Kumar Reang. Nang para le bo tma para o to nang joining program rwma? Bo para khe Tokbai Hathai Kanchanchora. Ang khe ang omo khe bo member o. BJP ni? Khe jokhon khe chwngno sub committee khariya. Khariya khe kono chwng kok samo response riya. Chini convener khe mungwi riya riya ha. chwng mondol ni president no thang saha, hwnkhe chini ata Biman no thang saha, khe sai bo chwngno kuno moha bo kheliya borok. Hwnkhe tophano chwng doijo romwi no tongha, saye kuno wngya hwnkhe chwng kwma khe sini. Jonogon chwngno sao, noba kwma khe tongmi, no kam tang maya, khe kuno abo chini convener bo chini kok bo response ma kok sabo laya khe, chwng bo ya party no yakar to thang sinai ha hiye, chini jonogon no sa phaidi, chwng bo je bini bukti tong se thang sina ba sina. Acha, khe nini mung le? Ai mung khe Birma. Ro firing range hiye bagan bagan lani ha ha chini huk khe tongmo lani hiye abono ko thepma wng tongmo sorkar wng tongmo keha pho bwskango phaiya. Sbo phai phiya phuo chini maya nang bubagra se phaiye nini aini bo ek khajaya se wng tongo. Aphuo nang proshno khemaio CPM o tongnai ma akhe BJP tongnai tei nana sniya party o tongnai ma chini kung bagan takhum phurok le mami khorang twi samaya wngmi. Mami brang nini aini bo ye samaya wngmi. Mami sikhe brang no khe sa temo tongo. Nang jati ni bo ye kau twi samaya. Nang dopha ni ham panda bo ye nang kau twi samaya. Chwng je samo se nang ma sanai. Abo di kheno chini 75 bosoro pho bo kau nongo. Chwng rogo jema koto kau sapo chini kau Agartala se sukraya aswk khe tok thao thango. Chini chwng tini kma nang. Chwng kma bai mai song chanai, kma mui bai mai chanai, abo chwng se sanai le khe, tei keha phatarni borok le saya. Abo dino naidi, tao chwng chini Kokborok no kma bwthai bai chwng soichu. Survey khe nai ha, aro o Ingraji, mane bo A for apple himo abo kauthai. Abo kauthai bai se chwng chini Kokborok no chwng swinai. Imo jaga o Roman script o chwng swinai hinyo. Tini bubagra bai chwng bai na phano nukha, Governor House o chwng appointment lani hin tongmo se, malai ni himo se chwng malai maya. Othocho chwng le nang jonogon songsa imo montri MLA wng tongmo se thang malai maya. Bugra akhe kok tin pha ta chini Motha akhe party ni bisingo bung keha senior. Khe joto tero phai maising phainai ma rokno khapang kha somoya phaio jora rimoni kok ye. Sal le no tung no thaha, aja khe jang thango, aja khe jang nong pai thaha, satung tempo satung phaio watwi bung phimi. Tini rogo chwng thumlaimo keha bo elaka ni bo epho ham panda akhe chini Motha ni panda pho chwng phaimaimoni panda. Tini rogo BJP no yakarye tini bubagra ni thansa ni lama o hini hiye yapri seni hiye chwng smai tanglaimo di 32 poribar ni 115, ano khale ke? 115 jona phainai takhum phurokno pho khaphang bai nano Tipra Motha ni wngye, akhe bubagra ni wngye, aini wngye nano khaphang bai lasao. Ang sani swkang tini bangma chini bugra rok sa thangha, kau khnathoma, abono ang te kau siya. Tini chwng Tipra Motha hiye khaye, tini chwngbo haba laiye tongmo, abo haba chwng chinai nangnai. Pherao ye phaiphi khe, abole aini daityo wngphio nangno lasoknai mani bo ye. Khe ro o chwng ro 50,000 voter kao, aboni bising 41,000 vote rinai ma tongo. Joto ni bo ye se tini ang le MLA wngphi ha. Joto ni sukhi suk duk no kosto bini biaram no ne ema abo aini samung. Bodi ma kau rao phung hui ema chini bubagra ni naisukmung wngthai thansa himo. Tini aini thio phaikhe bangma phaio. Ano po suya ma rok se sumi hiye se sahajyo lao rio ang. Ang je aini khomota o tongmo baimo ang rio. Mami khe rogo ang sai tongni maya. Rogo ang ubo khe are ubo khe hin tongni maya. Bro le pro maio. Tao pho se bangma bro takhum phuro pro pai tongo. Abono ang sanchuo. Phaidi nang pro ha pai ha. Phaidi tole nang wngkha slaiye phai hai khe chwng nangno lasao. Chwng phano nangno abo chini tang cham di kheno chwng phano nangno lasaonai. Ro o ta cham hiye chwng saiya. O bwthaima se chini bubagra twi tongo. Tini chini bubagra Greater Tipraland hiye dabi sai tongmo le mamo. Abo dabi himo khe tini tei keha ani takhuk, ani wngta ba ani achaimo. Bung pho sorkar bai kok riyok phi khe ang phano kok riyok thung. Bungno kaham manwi riyok khe ano pho riyok thung. Banglai thami, wngtwi bang thami, kwrwngha wngya khe ba khorang keha pho chini khnaya. Jesa sri tongpho. Abono naiye bubagra tini bini tongthok chathok bini bwsao chaya wng tongpho, sori chaya tongpho, tini satung watwi hiye bung. Nini aini bo ek khaja ya chaya, ehe. Bole akhele gothenaiya. Bole lama gothemo bwthaio thangya tongha. Kaham lama o se chwng phaina, pa no thangha, kwrwngha o twina. Abo ding no tini, joto no kwrwngha o twiya tini. Regional party Tipra Motha wngya tini ADC o pho chwng sorkar kheha. Aboni loge o chwng state o pho 75 bosor apa song pho montri wng phaiha. Arpho brang pho aswk borok bang phiya kuk. Tripura ni itihas o chwng Bharat Sarkar bai palung lai moni chini o 1947 ni tini jora o buding khe 13 jona MLA keha ancholik dol maya kho. Mami mai phimi bobo. Tini joto chwng thangha lama o hiye, akhe twi thene ma kaham wng bo ye. Tini nang phoro wngkha dumo, mami twi thene ma hing mo, abo twi thene ma kaham akhe twi thema ya bo ese nang kha dumo. Lugu proja le kaham no, twi thene hamya hwnkhe jesa lugu proja kaham ni pho. Abo lugu proja le hamya no wngkhanai. Bai singkhe twi thene ma kaham o nangmi. Nokhongo pho tini ang chwng khuri hi ang bai aini nokbro jodi kok banglai tongkhe abo nokhong le chang le wngya. Para o pho hukra bai hukra, nokhong bai nokhong, achalaimo bai achalaimo khalaiya khe abo para o pho balaimo sok se wngo. Mami twi thene kaham kwrwi mi. Abo ya phaidi takhuk khurao. Tini bubagra thanghani mario hingni ye thanghani lama o chwngno twi ni ye saothai tongmo bo. Chwng bini samung tangmo nukha. Tini ro Kanchanpur ha o swkang o ma khe phi. Chini